Қараңыздаршы, қандай тамаша табиғат. Міне, Қазақтың даласында міне, Қазақтың малы жайылып жүр. Әне, киіз үйлері тігіліп тұр. Осында жерге келгенде бір шабыттың ашылып, Мұқағали Мақатаев атамыздың бір керемет өлеңі есіме түсіп отыр. Сонда оқып берейін. Мен оның күнін сүйем, түнін сүйем. Ағын өзенін асқары тау гүлін сүйем. Мен оның құдіретті үнін сүйем. Мен оның қасиетті тілін сүйем. Бар байлығын сүйемін қыбырлаған. Бәрі маған отан деп сыбырлаған. Отан, отан, бәрінен биік екен. Мен оны мәңгілікке сүйіп өтемін.